Бу иһиргэ диэххэ да миэхэ ананан төрөөбүт киһи дии саныыбын. Кыратык хойутуу оҕус орто дойдуга үктэммит да буоллар мин киһим. Мой мужчина, он добрый, отзывчивый, любящий, с юмором. Мы с ним познакомились на работе, а потом уже начали общаться хорошо, тесно в кругу друзей. Кини аан бастаан көрөрбөр кини спортивнай таҥастаах дьэрдэ, ону мин хайдар олох сөбүлээбэтэҕим. Спортивнайын таҥастаах олтор олох сөбүлээбэт. Олох оҕо эрдэхпиттэн билэбин, кини хайдаҕый наһаа үчүгэй, ымнаҕас баҕайы. Ну, у меня мужчина самый лучший мужчина на свете. Кини миэхэ саамай чугас киһи буолар бу дойдуга. Мин братым Түмэн наһаа мэлик, наһаа наһаа үчүгэй. Сүрдээх үлэһит, сайаҕас майгылаах, наһаа эйэҕэс дууһалаах, үтүө санаалаах киһи. Ну, он очень добрый, он очень хороший, ласковый, отличный семьянин, очень любит наших детей. Он очень сильный человек, очень харизматичный человек. Аҕам наһаа үлэһит, сүрэхтээх, дьиэ кэргэнин таптыыр. Аҕам миэнэ үтүө киһи, үчүгэйдик үлэлиир уонна үтүө киһи. Мне хорошо. Я чувствую, что я любима. Кини наһаа спокойнай, ол иһин буона кини миэхэ уоскутар туохта. Кинини кытта мин истиҥник дьоллоохпун. Мин бэйэбин наһаа дьоллоох киһи курдук сананабын. Мен кэргэммин ылан куһан ыллахпына туох да наадата суох. Атын хайдах эрэ кини миэхэ бастата кини кини төрөөммүн баска дии буоллаҕым диэн хайдах эрэ манык ответственность санаатын көрөр. Уоскуйан хаалабын, налыйан хаалабын, туох баар күннээҕи түбүгүм, кыыһырбытым, кылайбытым барыта ааһан хаалар. Кини таһыгар. Кини кустаҕына, кини ыллаатаҕына, үтүө тыллары эттэҕинэ, тугум барыта умнуллар, куһаҕан санаа кыйданар. Когда я смотрю на него, конечно же, я испытываю самые светлые чувства, которые должна, наверное, почувствовать любая женщина. И я очень рада, что наконец-то в моей жизни встретился вот такой человек, с которым мне легко, я ничего не боюсь. Спокойно на душе, когда радостно на душе от того, что просыпаешься рядом с любимым человеком. Туох баар айылҕа кэрэ көстүүлэригэр тэҥниибин. Чуумпа ардахха, маҥнайгы хаарга. Онтон Кинини наһаа күүскэ таптыыбын. Я очень тебя люблю. Я тебя люблю. Коля, мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын. Мин эйигин таптыыбын. Мин эйигин таптыыбын, Миша. Я очень сильно тебя люблю. Я очень тебя люблю. Түмэн мин эйигин наһаа күүскэ таптыыбын. Я тебя очень люблю, Женя. Спасибо тебе за все. Мин эйигин таптыыбын. Мин эйигин таптыыбын. Все. Хадыр психологической байде.